Nah de kirton nanya borok bang mani yang got set saga kai mana yang basang kabong ma ga kirton ka yang bus ka ngos sole jongo mar ke borok bang kata kelai. So hello guys, welcome back to new video. Kai tabung ka ke chinyang ni yak rai bazaro mela nai tha tu utsop tini last every year on chinao bazaro utsop ngodo kai 3 days ngota kai 3 days ni bisingo tini last day last dino kisa mela ngota borok rok kutumu kai prosad rok bitron khajago mane prosad rok sare jago ta tini kai kai amon bage ko borok phayo yang elaka ni ko borok phayo amon bage belakino tabo tong tong borok bangu kai bisi tong ya iko horni 9ta jar borok ngota 8ta 9ta jar kai amon bage jeng tak thana jong nok ni sinau dan joto thangjak jeng simis tongsiu jeng tak thana jong ta iko hampu bai kene kai hampu ba reading bajak na kai bo jutar kai jong bo almost ready no kai jeng tabok thana ni ta kan rong tin chini yak re ba ni korok phungnai ta mela rok kai nai tong di bosro borok bang rong no phungan enjoy kheli tin ni blog on nai hai kai tabong kan kai jeng thang tolai khimoi ko hampu bai kene bike rok trang lalia tangi gana bala re kesango amon bike salang na ekdom chele utabo amon bike gana ba sasa kisa thanga him mala jong ke ba amon bike tere tere him thang to laketa bike rok trang lia hor jeng thang ga hi kun phon nok lia narong sin par rok phono be man kamo jen no yarong no ke norok bai aro tin yakre ba joro sogai mala siwan norok bai guys finally paisa ba tabong ke tin yakre bazaro na di borok ko ma yang bus kango ai bisingo tes ko bang mang na yang kesa chong hobo kai borok kong ma oma takla se dugan rok kong ma na jagi rok asu dugan rok bang ya chinaro mela rong phano ta takla se dugan rok na je kong ma oron hore se dugan rok starting jak takla ke yang mo gram rok sogai phal jongo ai di sikon sa bazar ni mela phan na bus borok kong ma biang yang na god na le nya yang bisingo se hab na ge na bus borok rok bang mandirok palai ma jang lai jak tono janja jat bazar ke yang bisingo siko bus kan di ta jeng tak thanglai dong yang go yang gong ka haino bazar sekan drop si yang bisingo te borok rok bang na norok agi jan bolong nai tono rok se ta kisa upgrade no khona oro na de he market rok katal snamjak haibano dugan yako bahai sabai jok de upgrade jak katal just agi ro tamti ya ta katal tangman ta haibano oro starting rong yako yang ding oi kirton nok ta ta kirton nok thang nai na a login borom har kama kama thang jak hai na de kirton na ro borok bang mani yang got set saga kai mana yang basang kabong ma ga kirton ka yang bus ka ngos sole oi jongo एकदम फसल त सिनरो न मांगो सेवास के बरा कबंग मा goro je prosad rongka goro sari jagota ani ex school angagi class 1 ismi class 10 jora porimani omon ani ex school goyang phang high school tamo oron china agin cheran chimna oron pori phayo oh my god borok bangmani ground na hari kabong ma ani ex school onek dini pore sing to sala liya na ani ex school gai siang ground mo simi kotona bala mon bagata ke bojo to na prosad rok sai tonglayo অনেক চেঞ্জিং থাকা আগিনি স্কুল আগিনি সাই অনেক চেঞ্জিং থাকা নি এক্স স্কুল আগি তো অম হইতো মজা কোনো বাউন্ডারি রক করে আগি সিম্পল ফুর রকাই তাগরম না জিবস আপগ্রেড রং থামা কিয়া স্কুল লক রকমা বড় কমা yang utsop gomang bus kang oke
yang ko boy utsob nai tong layo ke ba borok ko mon hari mar ke borok bang kata klai nde tabung ka ke tam tani bo ka ta na phe mung mang mai amoni sang nai mani ka sa 10 টাকা bo yang khampu sa kolam pura sawi thok jagai sang nai dong ta idar nam kita jani masi id tam jani ba sari gang bujiliya enggak mau kata sini wo awan bat ihman ta sini kok bai bong kok bai tam hin chai mi asek kai sa nya lagi nata bo ma hai rok tabung kang ke yang go piang rok panjang ke nai tong layo sambo bai mani banyak rok borok kebong ba 90 টাকা ফোকাসা tabung kang ke zrabi panjang khalaja borok jam ekdom borok jam mane zrabi kan favorite zrabi sa paicrang na ko nah de piang pale mene he mane china matin dan tam he yang samele plastic dan ko amo charta oi 200 টাকা manka kom khai kamon trang lai khata ena kam ka ham kon mane ro pale ma jak borok kobong ba mono last guri thanglai sinai nogo selo jaga sikon sa ta pase guri sinai borok tang phono kobong ma ko ha do kam pai tu ni ko se kopi rok se Nó phải bị cái này là ra. Hina pun jaga kali khabla sa se ko borok kobong ma tam bek ya mo tu ja jang rok singna borok sa komong khayang di ke guys final tabung ka ke phaisok ba ke nogo tangai ka ke norok semen ang je kun jaga thang ka bisi tongmaya nge jaga sikon lesin bazar to bisi torya gai thangai ko guri pa ke mana final mung thang bisi tongme gai an logini borok ko bisi tongmai apti jaga ro gai ko thanga go leko ka gai phaipile ka nogo borok ribla ka mas ba ke final le nai ka mon ba ge jeng daten phaipe ka ta gai hampo sagare tini bahing jaga borok rok na agin chai borong ka te bangkha sema rong chulai onik bangkha ta sema o thang jeng ka prung ka su borong no yang kai tini kete borok bang ma hainu photo nek agin rong saite bang kana dugan no gote sha bang agin slai aw agi rogule মানে bango do agio bango haipan hota ki tinite bangma hai ma tong khang je thule thang pro ekdom pura মানে dugan ko ma tak la khai ekdom pura to hotok sing no su tak la khai agi rong se borok bangkha top tong tho dugan ko ma bla kete tong tho ta agi rong sai kai bazar ko dor no khanang theng sa tam tam chen je sing tin bazar update rok kai o supermarket ro tang ja ko ka amba gai te kisem bazar ko update ding ja agi ni seta borok bangkha em tong tho ka kai tini vlog om sung nai ka takwan channel ka talang ke video nai jong kisa subscribe rok khai di kai norok bai next vlog ka tal vlog ti datin ma ne